Алихан есімінің мағынасы қандай? Алихан – араб тілінен енген ғали мен хан сөздерінің қосындысынан пайда болған есім. Ғали – әлидің синонимі, яғни биік, зор, заңғар, асқақ деген мағыналарды білдіреді. Ашық ақпарат көздеріне сүйенсек, 2018 жылы Қазақстанда ұл балаға ең көп қойылған есім осы Алихан. Қазақстанда 2018 жылы 3578 нәрестеге Алихан есімі берілген.